Desde la de los matrículos fue tan difícil, pero ese ritmo fue como un elixir. Vámonos despacio, el prefacio fue sencillo. No somos extraños, hoy pulimos el tornillo. Mañana que fuerza lo rendimos con los niños. Y las puertas se cierran, nosotros las abrimos. Soy un aferrado y adicto del sonido. Mi lado más insano lo revelan los escritos. Como en cada sala le recuerdan diferente. El estilo vos perfecto de madera. Son agentes de materia, pero materia gris. Sus movidas no funcionan, parecen parálisis. No estoy seguro de que esto pueda ser algo bueno. Descargo el interior, me conozco más me llevo. Y nuestra mente tiene fracasado demasiado, pero me estoy preparando para moverlo al mundo entero. Somos el sistema, reglas del intercambio. Para estar completos